Operation Red Harvest reduced much of Berlin to ash. But legions of Nazi zombies still gather in the bomb-blasted ruins of the city. However, there are survivors trying to reclaim what remains of civilization. Pass auf, zurück sin mer in der Hölle von Berlin. Ah, I see you made it back to the city. We've established a base of operations near your position. If you can make it over here, I've got a mission for you. Da gibt's Munition. Begib dich in die Zentrale. Moment, jetzt lad ich noch. Un noch bin ich allein unterwegs. Aber im Fall der Fälle sollte sich das gleich wieder ändern. Survivor. Da haben se en Zombie gemeint, schön. War en Künstler am Werk. Jetzt die Zentrale oder wie? Oh, hallo. Doch gemütlich. Freunde, wie schaut's aus? Gibt's a Weißbier? Nicht, oder? In Berlin darfst kein Weißbier erwarten. The general's waiting for you over at operations. It's just another couple of streets away. You must have seen it from the roof. Be careful. Was sagst du? Kompliziert. Komm, Minen. Warte, wir müssen durch. Pass auf, ich tiger damit um. Vorbei an den Leichen. Moment, Freunde, und weiter geht's. Der muss doch ein Facelifting. War is hell? Recht, oder? Der sitzt dort mit der Flinten am Schoß. Die Schädel sind geflogen. Die Zombies. Der Transportschiff. Ja, pass auf, die Zentrale ist da drüben. Der Walking Dead. Unten marschiert's. Die trifft nicht. Hallo. Der Wolf ist da. So, wie schaut's aus? Nicht mehr, oder wie? Jawohl, Mann. Das geht durch und durch. Jetzt haben sie einen gemütlichen Bunker. Moment, die Mann geht zu mir. Den sollte ich vielleicht eh umnieten. We've set decoys to clear the zombies from your path. Täuscherziel. Feel free to activate them. Täuscher. Modernste Technik in Berlin. Dort gerumpelt. Du gehst, Schluss damit. Die Zentrale, wie komm ich da rein? So, da gerumpelt. Da nicht. Köpfchen. Also noch rum. Hinauf. Hat er gemoant. Wir klettern. Excellent, you made it. Now just give me a few seconds while I run through the new decontamination protocol. Don't worry, this stuff won't hurt you, but it's effective on zombies. And we can't be too careful now, can we? Mann, machst du mir auf? Der Wolf is do. Head on in. The general's waiting for you. We were hit hard last night. Ja, Mann, wo steht We lost quite a few good men. Ah, das is ein Profi. Don't worry, you're going to be fine. You can do it. Aha. Ich zerrupfe einen Zombie. Sergeant Tanner, the east wing barricade needs urgent repair. Er kocht do schön. Kochprofi. Er kocht net schön. I'm pretty sure that's not normal. I was only trying to make a cup of tea. While it's warming up, just be some firing range weapon. I expect the rest of you to match him. Der General, was wollt ihr? Good to see you. We have a situation. One of our best men, McNeil, was forced into St. Ulrich Hospital on his way back here. That place was overrun months ago, and we've not heard from him. I need you to find out what happened to McNeil and the intel he was carrying. Weapons inspection at 0800. Mein Ziel erreicht. Gar nichts. Hilf mit, den Bunker zu verteidigen. Freunde, wir verteidigen. I'm sure I saw something moving. Wer steht da? Ein Heiliger, oder wie? Must have been nothing. Remember to ration your supplies. Freunde, habt ihr Kugeln? Them all down, you get a prize. Okay, schießt auf die Zombies. Den Bunker da vorne verteidigen. Freunde, ans Werk. I'm sorry I can't open the gate just yet. The streets are swarming and our bunker is almost overrun. We could use your help in there thinning them out. We've set up a radio out there that seems to attract them. Turn it on. Feel free to activate the radio when you're ready. Der Bunker, pass auf, da gibt's Kugeln. Tür einschlagen. Welche Tür? Ja, bescheuert? So, was sagt er? Incoming. Steigt da die Party? Da is weg, sag ich. Pass auf, sie rattern schon. Wo kommen sie denn her? Here they come. So, jetzt rumpelt da unten. Da kommen sie. Bumm, der sitzt. Aber auch genau. Haargenau is er weggeschossen. Haargenau is er weggeschossen. Moment, bisschen Geduld. Und weiter geht's. Mit die fauligen Leiber. So, da vorne rumpelt wieder, ne? Drehen durch. Die springen rum, was ist denn los? Jetzt der Zombie. Jetzt der Robert. Oh, wieder. So, Alter, der hat eine Verstärkung. Hab mich da vorne eingelinkt. Zombie-Bruder, bleib drüben. Der ist fix, krieg ich nicht mehr. So, was bringt dann? Gibt da was? Oder war's das schon? West Gate! Die Zombies kann ruhig ein bisschen mehr sein. Etwas mehr, wenn ich bitten darf. Jawohl. Kopf und ausgeschossen. Und der ist jetzt da. Quer durchs deutsche Hirn. Pass auf, Mann. Der mag noch. Der mag immer. Theoretisch könnte man noch umrattern. Komm, warte mal. Gibt da Kugeln? Nein. Kugeln sind ja. Gibt's da Muni? Gewehr 43. So wie du. Das ist Kugelkopf. So geht's doch nicht. So geht's nicht. Hab ich doch. Der ist fix. Hab ich doch. Eine Bombe gefällig? Das ist selten wie. Weil Beschiss. Komm, klammt ein bisschen dazu. Mir sind die Zombies auf den Fersen. Jetzt nochmal. Was hat dann? Sprengstoff? Thanks for your help. That's cleared the area for now. We couldn't have done it without you. Ja, Metzger, warte mit der Vorstellung. Okay, the area outside is secure now. Hopefully you can make a clear dash for the hospital. So, volle Munition. Don't get cocky, though. There are still plenty of those buggers out there. Haben noch was? Begib dich zum Krankenhaus. Na gut, ich reif mich durch zum Krankenhaus. Am besten in die Richtung, wo die Toten wandern. Ja, der hat ein Täuschungsziel. Lock's mir hoch. Das ist Krankenhaus, das ist ja. Das ist ja krank, was ist das? War ein Nervenkranker. kommen, bitte warten. Was ist da? Fleisch spenden. Das ist ja zensiert. Die Säcke. Wer ist da? Die Krankenschwester. Okay, Freunde. Chirurg Wolf ist da. Was haben wir da? Die Zombie-Kriegshilfe. Der ist doch. MP40. Möchten ja hier. Not each other. Also, komm mit, deine. They are changing before my eyes. My children. Immer den Patienten noch. Freund der Nacht. War nix. Alla, Freunde, Verstärkung gibt's. Mit der Party. Ich mag ein bisschen mitschlachten. Party, wo bist denn? Da bin ich. Die Großzügigkeit. Ich bin auch großzügig. Für die Kugeln. Der wedelt noch. Was wedelt? Alter, wo steht da? Fleischspende, Junge. Infected all the patients now. Wir haben doch komische Angewohnheiten. Fleischspenden. Perfect. Moment, Kugeln. Der Typ ist, glaube ich. Moment einmal, da bin ich immer. Oh, da drüben gibt die Munition. Hab ich nötig. Der Operationssaal, hab ich schon gedacht. Lieber Gott. Die Kinder lernen noch, oder wie? Wo ist der Werner? Oder Meisterchirurg? I have been infected. Der hängt in der Tür drin, wie? Der Profi. Haben Kerzen unten? Na los. Möcht der da rein? Herr Party, ich glaub, wir müssen runter. In den gemütlichen Keller. Wo die schwarzen Messen abgehalten haben. Ja, na, Wasser. gemütlich, ihr Kerle. Ihr sitzt da rum, gell, schön gemütlich. Da sin mer oben, oder? Dann gehn mer da in die. Ammo. Kistenweise. Hinsetzen. Warum? This is McNeil. I'm not going to make it. I know Command will send someone to look for me. Heaven help whoever that is. If you're hearing this, Oh Gott. Der hebet euch nicht. Hundertstunde. They can decode it. The information is crucial. It Wo steht der Werner? could reverse this nightmare. Hat der eine Bedeutung? Der mal nicht. Mit der Party, weiter geht's. Immer gleich in den Tod, Lori. Totenreich, Rote Kreuz. Okay. Transmission received. Toll, schau das noch. Warte, ich glaub, wir gehen lieber hinten raus. Ja gut, die brennen mir durch. Vorbei, ein Safe Room. Top-notch intel McNeil had. It mentions something about a vault of power Thomas. and a keystone. But it'll take me some time to decipher all of that. In the meantime, McNeil says Hitler's got his filthy hands on the Book of Souls, and he's using it to marshal the zombies. Die feindlichen Scharfschützen. Den abgestützt. Mehr war das nicht. Ganz gut. Zutritt zur U-Bahn. Komm, wir rattern. Gibt's was zum Rattern? Keine Sau, du. Herr Party, wie schaut denn aus? Feinde? Eigentlich nicht. Und der Party ist fort. Toll. Ich hab ihn im Stich gelassen. Deputies? Freunde, die schwanken. Der fix. Der schwankt so viel, dass ich nicht triff. Your dedication to the Reich is commendable! Der fix. Warte mal doch. Cosmopolitan. Im Café war des emol. Bessere Zeiten. Hey, Tobi, nein, wart emol. Thompson, do bleiben. Do gibt's Minen, die ich net brauch, gell? Erstaunlicherweise. Zombie! Your sacrifice will be rewarded in the fires to come. Also, wenn du mich fragst, dann passiert do was. So wie's do ausschaut. Hey, des is Christina, jawohl. Chefin, gerne doch. Der Wahnsinn geht gleich los, tät ich sagen. Wo is sie? Do drin, oder wie? Ja, do is. Du bist schon, oder wie? Oh, Freunde. Ich kann mich retten. Ja, Mann. Keine Grundgütiger. Scheiße. Des war einer zu viel des Guten. Chefin? Halt, nein, wart emol. Also, sie is do hinten. Immer fleißig reinhalten. Oh Gott, wieder kommen noch mehr. Vorbei geht, oder? Weil die denken, das ist der Mutter. Der ist komplett die Gegner noch. Alles so. Die gute Frau gehabt. Der Motor ist voll, ne? Haben wir noch was, oder? Ein bisschen was. Oh, Freunde. Aber wir halten die Stellung. Bis zum letzten Mann. Ah ja, da ist der Obermacker. Der ist doch für die Zombies da. Herangetreten, herangetreten. Kugel für alle. Der steht ein bissel was weg, gell? Der Lümmel. Also irgendwie nix mehr. Vor lauter Mündungsfeuer. Komm, das is meine Ware. Alter. Lady Christina hat da den Staub gemacht. Hätt das viel geworden. Mona, eine da. Die U-Bahn.